Tsoom phooj ywg, ua caij no ces tuaj mus hau toov laj los, tuaj ntov pob toov laj no na. Ntov peb nyuag ceg no tuaj hau pais muag na. Yog cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg ho nyiam caum kuv es ho no nrog kuv saib os, saib tus me thaub tseem tuaj ntov ntov toov laj no na. Sab tas zog li os, cov niag toov laj ces tawv tshaj plaws na. Ntov ces wb tseem tuaj hau na. Ua kiag puag hauv. Wb tseem tuaj mus hau. Tus me thaub ntov ntov, wb ntov tau ob peb nyuag tsob thiab na. Wb thiaj yuav mus tsev os, wb ntov li no xwb na, nqa rab liag li no. Tus thaub daws daws rab liag ces muab tawm rau tus pas no ces wb tuaj hlais toov laj saib na. Hlais toov laj saib ces tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj ywg tau saib thiab os. Cov txiv ces yog cov no na, ob lub heev no. Wb yuav mus tsev thiab na, wb los mus tsev. Sab sab tshaj plaws li os, nqa tsuas nqa liag nqa taus tib si na tsoom phooj ywg los yog tsoom niam tsoom txiv. Yog hais tias yus txawj ua lub neej li luag ces yus twb tsis tau mus ntov tej txiv hmab txiv ntoo no ua los, tab sis lub neej txom txom nyem ces lam tuaj ua li no, khwv ib hnub noj ib hnub xwb nawb. Tej hav zoov loj loj li no, tej hav toov laj no ntog lus li no xwb na. Es yog hais tias tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj ywg es ho caum kuv tshooj no ho nyiam saib los saib nrog kuv ua ke na, ho tias tsis nyiam saib los tsis ua li cas, tej me hav xyoob hav ntoo ces loj npaum li no na. Tej no nrad ces hav toov laj tsuag no na. Tsoom phooj ywg saib ua ke os. No ua li hais ntawd kuv tsis tshua yees kuv yam, ib yam kuv yees tej nyuag nroj tsuag, los yog hais tias yees tej uas txiv hmab txiv ntoo li no rau tsoom phooj ywg thiab kuv ho nyiam nyiam nyuj thiab yom. Ces kuv ho thaij thaij tej nyuj txo rau hauv no. Yog tsoom niam tsoom txiv sawv daws ho nyiam saib los ho tsij caum kuv tshooj no es ho txhawb dej siab rau kuv, es kuv thiaj li ho nquag mus yees yees rau tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau saib ua ke na. Tej hav ntoo mas loj yag qub qaim, hav hmab mas cab cuag li no tsoom phooj ywg. Qhov no hauv ces ntxhab ntxhab li no hauv lauj. Ntxhab ntxhab ces kuv yuav mus li no ces muaj ntsis laim muaj ntsis co thiab yom. Es yog tsoom niam tsoom txiv ho txhawb dej siab los yog hais tias pab tsa tes los yog pab nias lub tswb rau kuv na, es no thiab tiv tas rau kuv, es no kuv muaj kev txhawb dej siab dej ntsws rau tsoom phooj ywg tag nrho sawv daws kom ua yam twg los tau yam ntawd, ua qhov twg los kom tau qhov zoo na tsoom phooj ywg. Yog nej txhawb kuv lawm thiab caum kuv ces yav no lawm tod nej yuav ntsib kev kaj siab, yuav ntsib txoj kev vam meej mus zuj zus tsoom phooj tsoom ywg. Es coj nej tuaj saib tej me hav xyoob hav ntoo hav zoov li no, Wb tswm tuaj ntov ntov xwb, yog hnub twg wb ho tuaj haus los yog tuaj ua ces wb mam ho muab yees yees rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg tau saib ua ke na. Es no nyob zoo tag nrho kuv tsoom phooj ywg uas nyiam nyiam caum kuv los yog pab tiv tas rau kuv lawm ces kom nws ntsib kev noj qab nyob zoo hauv huv mus yav tom ntej na tsoom phooj ywg ntawd, nyob zoo nej na.